Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin Argentina football star, chule tutua Serie A pe, chule Juventus club ma kichem Dybala chanchin, ahilouleh biography ana sei u hite. Ipi le ama chanchin isei masang uvin hiche channel, Lenpu Chongloi The Storyteller a hin Messi, Ronaldo, Neymar, Pele, chule Bruce Lee chanchin ho kisei tan. Navet kha nailouleh, hiche channel a hin nalutna, ban neicha in navet thei ahi. Dybala hi tutua ball peh ho lah dinga amel hoi pen loi khat a lhendoh chu ahitai. Chule ama style khutna pistol kikap ma mu kisim te hi abol jeh in tutu in ama style leiset pumpi a hot leng jingin. Chule ama hin tuchan in Instagram a follower 44.2 million anei in ahi. Kei sangin followers aho jep kit in ipi hile ama chanchin chu nasei tau hite. Amapa hi amin lhem hi ahile Paulo Dybala akitin, amin tahtah chu ahile Paulo Bruno Ezequiel Dybala akitin ahi. Amin sao dandan hi exam nato le amin sehseh jitna extra paper lah ding ahi. Ama hi 1993 kum in November tarik 15 ni chun ana peng in ahi. Apenna mun chu ahile Argentina a um gam khat Laguna Larga kitia chun ana peng in ahi. Apa min chu ahile Adolfo Dybala ahin ahi. Dybala hi amaho phung min ahi. Anu min chu ahile Alicia de Dybala ahi kit e. Dybala hin penpi sopi pasal ni anei in ahi. Amani min chu ahile Gustavo le Mariano ahi. Dybala in tutua anei gou jat hi 30 million euro aval in, chuchu rupees in ga kiconvert le billion 2 hi val phot ding ahi. Chule aman tutua lhasih tabanga lo asan hi 2.2 million euro alhing jouve. Hitia ball peh a kona sum tamtah anei jeh hin anei agou hi apung toltol jengin, chuna chungchon a chun car hoi tahtah jouse hi akichoh kit tan ahi aman jong. Hiti chun super car theisan a san khat jong hi akichoh kit in, chuna chungchon a chun ankampah eng banga eng khat jong hi akichoh kit in, chuna chungchon a chun uicha cute thet thet ni jong hi akivet ahi. Hitia ball apeh a minthan jeh hin sum tamtah anei, sum nei a kon chun inchen louchen asem in car, jeep le car hoi tahtah atol tan ahi. Kei jong hitia hi sum tamtah lo ding ball peh ding kana ti hin hinlah, kakengse apohkeh jeh in ball kana peh thei tapoi. Inchen louchen langa hin Dybala hin achenna mun, apenna mun Laguna Larga hin in noptah khat, lentah khat, asunga nop a nom khat hi asan lai chun insung mite toh chun acheng khom in ahi. Mun danga jong in mun nop tahtah, in le lou achoh a asah ding ginchat ahi. Hinlah chu chu imacha kikhol be tapon, nangin ithemkhat na nakihoupi kha a, nahet kha le comment section a hin pen hin seiyin. Abanin adongmanu, a girlfriend chungchang ho ana sei u hite. A girlfriend minnu chu ahile Oriana Sabatini akitin, ama hin tutu hin 5.5 million Instagram a followers anei e. Nungah nu hi Dybala dingin supportive lheh jengin, atohna tin abol jousea chun asatot jingin ahi. Ama hin YouTube channel khat jong anei in, hichea chun vlog ho hi abol jingin ahi. Hiti chun nikhat jong chu park a che lhonin, lim akila lhonin, ahin post lhonin ahi. Ahile tuhin a football career chungchang hi ana sei tau hite. Dybala hi Italy gam le chule Poland gam mina dinga jong ball peh dinga hi phal ana hin ahi. Hinlah ama hin kaneo a pat a Argentina kichep ding hi kalungtup ahi ati jeh chun Argentina dingin ahung kichem tan ahi. Ibola hitia chu Italy le Poland gam mina kichem dinga chu phal ham itile apupa jeh ahi. Apupa hi Poland mi ana hin ahi. Hinlah gal len nina, Second World War lai a chu gal le tol akhoh jeh ahi, ana jam a Italy a ana che ahitai. Chea chu apupa jal a hi Italy le Poland gam mina ana kichep thei ahi tia phalna ana peh u ahi. Dybala chu aneo a pat a ball peh ana thip lheh jeh chun Under 17 Pan America Games a Argentina gam mina peh dingin ana kouvin ahi. Hinlah ama chu ana jon cheh in ana nom poi. Chuseh seh chu hilouvin 2012 July tarik 19 kum chun Under 20 a kichem dingin ana kou kit uvin ahile chang chun anom kit pon ahi. Ibola ta chu bol ham tile ama chun aneo langa chun kichem le alen langa chance muna ding chu hah khante tia ana nom lou ahi. Chuphat chun September 2016 tarik 1 ni chun Dybala chu World Cup qualifying match 2018 a dinga kiginna chun Uruguay te toh ana kichem tauvin ahile chua chun jona ahin nei tauvin. Chuphat chun ama chu World Cup a ding chun ahung kichem pan tai. Hiti chun Messi, Lionel Messi aboi le ama lut chet dingin ama nunga chun apang tan ahi. Dybala chu ball peh dan a, tackle dan a, khoi dan a thip jeh chun amin lhem in La Joya tin akou tauvin ahi. Chuchu eipao a ga lehdoh dingin sana tum tina ahi. Meitei paovin ga kisei le sana tumba tina ahi. Dybala hi Argentina te a dinga player sontoh ahi jeh chun ama hi themkhat a Messi retire chia ahilouleh angah ngah chu ama kichem le ding ahi jeh chun agam mite hin ama hi kisonpeh lheh jeng uvin agam a dinga cup, World Cup ahin polut ding hi kineppi ahi jeng uvin ahi. Hello loite ho, tunia Dybala chanchin isei nau chu chan chu hin tin, athusim hi ngaina sah le share nabol in, themkhat a first time hile subscribe nabol in. Abana kimuto kit kah diuvin nadamsel tan, mangpha.